Tini pasalo ambasani hridoy deborma parao kami hamkrai botol society ni loa jimung bai kaisa borokni mothani kok chaplaimung panda tei kok pirmung panda songchajak kha. Tini o pandani bisingtwi borokni hamkrai tei dal bidal samungni kogrokno khursawi kok narok kha. Tini mothani adong rok. Tini borokni o kok chaplaimung eba kok pirmungni pandani bisingtwi tini amchaini chugya chaya lukorokno yaphai rikha mairumrokni chubachu tini borokni bwkhakti. Tini no pandao tongbaikha bong mothani achukphang yakchu organizer secretary assistant secretary no khobui borokni mothani member rok. Tang laika maningke oro haise jeng oro phaikha jeng proti masego jeng 10 tariko meeting tongmani proti district wise khaye hingke jeng Tolai district o kalaikha o masego tini 10 tarik ni jeng asuk laikha asuk mani bodol hingke kami hamkrai bodol society te NGO ni hingke Tan bagenda rok bodol khajak mani. abo bodol khalaimani hingke jeng abo sarkar rok jara mokol borok nuhoya political thangnai rok bo oro nuhoriya tokhono jeng kami hamkrai bodol ma khamani hingke haise jeng oro jara nugya o jeng oro sarkar sokya o jeng soknai tei sarkar ni thani ting jeng project nai umbono swnamoi ahmke jeng o lama no swnam lainai hinui uansuklai. Tini khero bumti tang butang nakha te bojaga Tini jeng tang laimani hingke tak oro kami ambasari doi para kesini yang sokdiri tongo Hirendra Debormani nukhungo tam marum pakjangnai jeng tobasu kisar laina hini phaika meeting ni logeo hingke jeng kisa mairum oro jeng meeting ni haimani loge jeng kisa aro donation kisa help khai kalangnai sini parao jeng wansok laijak jeng 50 family no rolainai hini tini wansok